galaxias, osos polares, mariposas y cangrejos gigantes, todo al alcance de un boleto. El Museo de Historia Natural y Cultura Ambiental comienza como comienza la vida, con una explosión del universo. Vamos a conocerlo. Una sala dedicada al universo es el lugar para los fans de las nebulosas, la materia oscura, en fin, todo un inventario cósmico. Una vez que ya nos dimos una idea sobre los vientos de Neptuno y los cráteres marcianos, podemos echarle un ojo ahora sí al origen de la vida. En esta sala vas a poder encontrar los elementos que forman la vida, los virus y una que otra alguita. Y ya que estás de lleno en la sala, lobos, leopardos, faisanes y unos compadres que se hacen llamar jabirú africano son del tipo de especies que te puedes encontrar aquí. Un caldito de gallina de Guinea no estaría mal, ¿no? Y ya que estamos en esas, a este cangrejo seguro le sale ceviche como para dos. En el mar la vida es más sabrosa, si no pregúntenle a estos compañeros con su elegante frac qué opinan. Pero bueno, para llegar a todo esto hay que recordar a nuestros tataraparientes, los Diplodocus. El gran protagonista de esta sala es este dinosaurio que es uno de los emblemas de este museo. Una de las salas más recientes es la de la evolución humana, donde puedes toparte cara a cara con antepasados de nuestra especie y entender mejor nuestro origen. Y una vez que ocurrió la evolución es que todas las especies decidieron en qué continente les quedaba mejor echar el cotorreo. Los canguros se fueron para Australia, los alces para un lado, los jabalís para el otro. Y los osos, bueno, los osos están en todos lados. El Museo de Historia Natural y Cultura Ambiental está ubicado en la segunda sección del Bosque de Chapultepec, muy cerca del Papalote Museo del Niño. La entrada cuesta 22 pesos, pero si traes tu credencial de estudiante, te cuesta la mitad. Está abierto de martes a domingo, de 10 de la mañana a 5 de la tarde. Cáele al Museo de Historia Natural y Cultura Ambiental, un clásico para los fans de los jabalís, los elacantos y los diplodocus.